Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí aziya onorár logó bidiyo aní dé Bormár ek kalasor bidiyo nombor 13. 13 nombor bidiyo loiré háziri. Tó onorá yar age zodi adá kalasor gín, ek kalasor bidiyo 1, 2, 3, 12 dóri no só óile onorá ínoré cúndor gorí ekkottúroti saibá, tar baade hín sai baade 12 nombor bidiyoré sai baade, tar baade 13 nombor bidiyoré sailé buzá no táibo dé. Acá gorí onorá buzí faijjó buli. Tóile cúru gorí añára. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára aziya saiyúm dé Bormár ek kalasor lesson 13. Lesson 13 oré saiyúm. Lesson 13 or mazé añára ki cíkiyum hoilé, lesson 13 mani ki agottú sai. Lesson 13 mani óilde 13 nomboror sobok. Tó lesson 13, 13 nomboror sobokor mazé añára saiyúm dé, what is this? What is this mani WHAT, what, IS, what is, THIS, this, what is this? What is this mani óilde yián ki otóba ibá ki? Yián ki eéne hoi faribá, ódode ibá ki eéne hoi faribá. Buzí faijjó? Tóile añára aró example sailé cúndor gorí buzí fariyum. Example or mazé ainné dé, what is this? What is this? What is this mani óilde ibá ki? It is a pencil. It is a pencil. Ibá uggwá pencil. Ela dui nombor. Dui nombor or mazé hoódde, añára agottú spelling gorí sai. What is this? What is this mani ibá ki? It is a pencil. IT, it, IS, it is a, PEN, pen, CIL, cil, pencil. It is a pencil. Ibá uggwá pencil. Tóile dui nombor. What is this? What is this mani óilde ibá ki? It is a pen. It is a pen mani ibá uggwá holom. IT, it, IS, it is a, PEN, pen. It is a pen. Ibá uggwá holom. Ibá uggwá holom. Buzí faijjó? Toi ela tin nombor. Tin nombor or mazé hoódde, what is this? What is this mani yián ki? What is this mani óilde yián ki? Yián ki? It is a duster. It is a duster mani yián ekkán blackboard fusoni, duster asé dé fusoni. Ei inore hoódde duster. It is a duster. Yián ekkán duster. IT, it, IS, it is a, DUS, dust, TER, ter, duster. It is a duster. Yián ekkán blackboard fusoni duster. Buzí faijjó? Tóile ela eçakor fícthar mazé onorá aiyó. Eçakor fícthar mazé hoódde, ziyán eçakor dusára part ziyán asé, yíanor mazé hoódde, what is this? What is this mani yián ki? What is this mani yián ki? It is a ship. It is a ship mani yián ekkán ship. Giya fanir mazé udún ship asé dé, doriyar mazé táke dé, ei ship inore hoó. It is a ship, yián ekkán ship. IT, it, IS, it is a, SHIP, ship. It is a ship, yián ekkán ship. Eçé ela P loiyóre hodún word diyé, saiyúm. Eçé dedde foila cúrur mazé pen, pen mani holom, pencil, pencil mani pencil, let kolom, ship mani ship ore hoódde, buzí faijjó? Tó onorá inore cúndor gorí saibá. Tó añí what is this yíanore spelling gorí no di, ar beggúnore spelling gorí di. Kiyólla hoilé what is this ore spelling gorí no di, onorá yar age ebbar spelling gorí dilam. Tó etolla onorá cúndor gorí endilla gorí saibá. Tó añí ar ebbar onoráre what is this zan spelling gorí dir. What is this? WHAT, what, IS, is, what is, THIS, this. What is this? What is this mani yián ki otóba ibá ki? Acá gorí onorá fottí zone buzí faijjó buli. Tó onorá iín cúndor gorí endilla gorí saibá. Tó añí onoráre abar motom forai dir, tó onorá cúndor gorí saibá. Eçé lesson 13, 13 nombor sobok. What is this? What is this mani óilde yián ki otóba ibá ki? Toi ek nombor sai, example, what is this? Ibá ki? It is a pencil. Ibá uggwá let pencil. It is a pencil mani ibá uggwá let kolom. Ela dui nombor, what is this? What is this mani óilde what is this? What is this mani óilde ibá ki? It is a pen. It is a pen mani ibá uggwá holom. Ibá uggwá holom. Toi ela tin nombor or mazé, what is this? What is this mani What is this? What is this mane óilde yián ki? It is a duster. It is a duster mane yián ekkán blackboard fusuni. Leká fusé de white blackboard otóba whiteboard or e fusuni inore hoó de duster. Tóile eçé aró dusra part or mazé aiyó. Dusra part or mazé hoó de, what is this? What is this mane óilde yián ki? It is a ship. It is a ship mane yián ekkán jaáñs. What is this? Yián ki? It is a ship. Yián ekkán jaáñs. Pen, pen mane holom, pencil, pencil mane let kolom, ship mane jaáñs. Acá gorí onora fottí zone buzí faijjó buli. Toi onora endilla gorí cúndor gorí saiba. Zodi onora zodi añár channel zibá asé, ibár mazé zodi notun óiye óile onora ki gorí rakíba hoilé subscribe gorí rakíba. Kiyólla hoilé añí endilla video ókkol tuli dile onora hañsé foóñsaiban. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah.